Toe faatalofa lo tatou atunuu i lenei foi amataga o le vaiaso fou i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa, usi mai e lau faafofoga. Ua tali le tamaitai Loia Sili, Su'a Helene Wallwork, e le i aiaina pe faalavelaveina le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt i le faatinoga ma le iloiloga o mataupu o lo o aafia ai le Faamasinoga, ma o le a le oo foi sana faamatalaga i mataupu i luma o le Faamasinoga. Talu ona tofia Laaulialemalietoa e avea ma Palemia, faaalia i se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Loia Sili. E le i faia lava se gaoioiga e ono faalavelaveina ai le suesuega, ma o lo o tulai ai foi loia tutoatasi mo le mataupu a le Afioga i le Palemia, na te mautinoa o lo o maua ai le fautuaga sili. Ua faamalamalamaina foi e Sua, e le o i ai se aafiaga o le Ofisa o le Loia Sili ma le faatinoga o ona tiute tauave i le mataupu a le Afioga i le Palemia, o le Minisita foi o lona ofisa, ma ua faaalia foi le finagalo o le tamaitai Loia Sili, o le Palemia, o le Afioga lava lea i le Minisita o lo latou ofisa. E silia i le $3 miliona le faatupega o le faleaoga fou a le aoga laitiiti Robert Louis Stevenson, lea ua maea ona tatalaina i lona nofoaga i Tafaigata. O se fuafuaga ua leva ona fuafua mai e le Pulega o le Kolisi ma le Aoga Tulaga Lua, ina ia mafai ona tuufaatasi uma i totonu o le lotoa e tasi e saogalemu ai le lelei o le faasologa o aoga a le fanau, mai lava i le vasega muamua seia oo atu le soifua aoaoina o le tamaitiiti i le tausaga faaiu. Ma e ui ua maea le faleaoga fou i lenei tausaga, ae o lo o i ai le fuafuaga e faatoa amata ona ulufale fanau i le faleaoga fou i le tausaga fou. O se faleaoga na faatupe i se nonogatupe e silia i le $3 miliona mai i le NPF, po o le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata o Samoa. Na faavae mai i le tausaga e 1987 le aoga lenei a le Robert Louis Stevenson, ma e oo mai le aso e le i tasi se nofoaga sa faatino ma faatautai ai le aoaoga a fanau sa ulufale i ai, ma e lata i le 200 fanau lea ua i ai i le taimi lenei, ae mai le amataga e na o le 67 fanau na amata ai lenei aoga. Ua faalauiloa mai le faasilasilaga faalauaitele a le Sosaiete a le Kanesa i le atunuu, e tatau i aiga uma ua aafia o latou tagata i lenei gasegase ona agai vave atu e faatino a latou siaki. O se tasi o fautuaga ua fautuaina ai le atunuu e le tamaitai fomai, Doctor Mayday Fanueli, ma o le feau lava ia o lo o uunai pea ina ia vave vaai se fomai e vave ai foi ona faatino se togafitiga pe afai ua faamaonia ua i ai se aafiaga i se tagata, aemaise lava pe afai ua amata ona aafia i siama o le gasegase. A o amata ai le polokalame o lenei masina ua faapitoa lava mo le faalauiloaina o le kanesa o le susu, ua faaalia e le tamaitai fomai a Doctor Mayday Fanueli, e ao i tagata ona malamalama lelei i taumafaiga o lo o uunai atu ina ia faasaoina se soifua pe faamanatu foi ua aafia o ia i le gasegase. Saunoa Doctor Fanueli, mo sui uma o aiga o e ua maliliu i le kanesa, o e ua aafia i taimi lenei, afai o lou tinā, po o se uso, po o ai lava na faamautu na aafia i le kanesa i le 46 tausaga, e tatau i isi tagata o le aiga ona faatino foi ma latou siaki i le 10 tausaga i luma mai o lena 40 tausaga. Na toe faalautele e Fanueli, o isi o i latou o le aiga ua atoa le 30 tausaga, e tatau ona faatino a latou siaki i totonu o le latou 30 tausaga. I Samoa lava ia na saunoa Doctor Fanueli, e le o lava a tatou fomai, ma e le o lava foi meafaigaluega e faatino ai togafitiga. Na o le tolu poto e faatino ai taotoga i le maota gasegase i Ulumotootua. Peitai o lo o lototele pea le susuga i le fomai ia Doctor Fanueli e i ai se laasaga fou o le a agai atu i ai le Faalapotopotoga i le lumanai e le o toe mamao. O le kanesa o lo o lona lua le faatulagaga o gasegase lea o lo o maliliu ai o tatou tagata i Samoa nei. Mai i totonu o le 7 tausaga talu ai, na oo atu ai i le 100 le aofa'i o itupa o tinā na faamaonia ua aafia i le kanesa, ae 45 o le itupa o alii. Mai le tausaga e 2023, o le kanesa o le susu na maualuga lea i le aofa'i o gasegase e 36. O le tusi taiala o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ua faapitoa lea mo le gasegase o le kanesa, ma o lo o manino mai ai le tausaga faaletupe i le 2022 ma le 2023, e 50 gasegase o le kanesa na auina atu i atunuu mamao mo togafitiga, ma e silia i le miliona tālā Niu Sila na faatupe ai e le Malo togafitiga mo ia gasegase. Ua taofia nei e leoleo le tama e 27 tausaga mai afioaga o Falelauniu ma Lelepa i Savaii i le mataupu i lona faaoolima i lona afafine 8 tausaga e aofia ai le titina ma togi i fafo ma le fale. O le mataupu lenei na iloa ina ua tuuina i luga o upega tafailagi, ae o se gaoioiga na tupu i le masina ua tuanai o Setema. O le teine itiiti 8 tausaga na aafia, ua i lima nei o le toomaga mo e puapuagatia po o le Victim Support mo le latou vaavaaiga, ae ua faasolo suesuega a leoleo i le mataupu agai i le tama. Ma ua faaalia foi finagalo o nisi, e i ai le taimi e aoga ai foi mataupu faapenei e tuuina i luga o upega tafailagi, e mafai ai ona pueina i latou o lo o faatinoina pea sauaga i fanau, aemaise foi i tinā ma tamaitai. Peitai o le tele o nisi o mea tuuina i luga o upega tafailagi e nisi o le atunuu, e le o talafeagai i le silasila a Samoa atoa. O tala fou ia, manuia tele le amataga o lenei vaiaso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.